Hai guys, apa kabar hari ini? Semoga semua dalam keadaan sehat. Welcome back to CHV channel. Guys, yang belum subscribe, ayo subscribe sekarang dan juga jangan lupa klik tanda loncengnya guys. Guys, tentunya tahu ya air terjun Cipamingkis. Air terjun Cipamingkis, kalau kita dari arah Jakarta, kita bisa lewat Citrup guys, atau lewat Celengsi, jalan alternatif Cibubur. Kali ini kami bersama keluarga menggunakan mobil Losbak guys. Tentunya suatu hal yang menakjubkan ya guys. Sepanjang jalan menuju air terjun Cipamingkis melalui rute Jonggol, kita akan mendapatkan pemandangan yang amazing guys sepanjang jalan, karena kawasan ini menuju air terjun Cipamingkis kawasan yang berbukit-bukit guys dan pegunungan, ditambah juga view persawahan ya guys. Ikuti keseruan kami menggunakan mobil Losbak guys. Losbak, kalau pakai mobil pribadi tentunya biasa, kali ini kita akan menggunakan Losbak. Kita akan menyatu dengan alam, harmoni dengan alam judulnya ya guys. Jangan kemana-mana, ikuti keseruan kami menyusuri rute Jonggol air terjun Cipamingkis. Cekidot.
pemandangannya kan nggak usah jauh-jauh tuh, cakep-cakep loh gunung-gunungnya. Ini tol yang terbuka, nanti tembusnya di sini menuju Jonggol, tembusnya menembus gunung.
bos. Mana nih? Bunganya udah pucal. Bunganya udah pucal. Rasanya pada pucal. Untung makanannya banyak ya. Ya gasret. Sampai kita. Oh. Adem. Ini air terjun Cidulang kalau yang ini. Ini ke Cidulang.